Tye make weng. Ber an apwoyo matek an nyinga kilwongo ni Candano Felix Alturu abedo ka wot i kin piny madwong adada ki abedo ka winyo ni i kin piny dano obedo ka loko about in ni aa ma tunu wan-ni dano ma kwiri dano ma dano maro lokke ci amiti kong ange kong matut about in pienne ni jo mukene tye ma giwinyo nyingi awinya ki i radio Jo mukene giwinyo ni awinyo i kin piny ci gimito niang anga ma in ibedo. Apwoyo matek. Ya apwoyo matek adada can dano apwoyo bene me o pi nino matin-ni wek wagweny tam mapol ki lok mapol nyinga kilwongo ni Oloya Benson ento pol kare dano ngeya ki nyingi Mutunda Wanu. Mutunda Wanu ni meno dong nying ma obino lacen myero awacci nick name ento dong omayo kom nyinga woko ducu eno aye anga ma an abedo eno apwoyo matek adada. Apwoyo bene. Yeah. Mutunda Wanu an pi kare malac abedo ka winyo ne ki calo dano ogoyo cim i radio giloko ni a gitye ka gitye miyo tam mabeco in aye ka atye ka cuko gang ci amito niang about political career ma megi in i lok me politic iyabo politic i mwaka ma mene? Politics ayabo con kong me acel wek acak ki waco mwaka mene kikome ma kinywale iye an kinywala i mwaka alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro wiye abicel meno aye mwaka ma kinywala iye kinywala i dwe me apar wiye acel nino pyeraryo wiye abic meno otimme ki i Palaro kaka ma mega ki i Palaro kilwongo ni Agoro ka dong bene Kaka pa mamana kilwongo ni Kal, Kal Puwor, weng pa Laro. Mamana kilwongo ni Dorina Ajok, ka dong babana kilwongo ni Oryang Marino, ento pol kare oywek ki nyinge Laring. So eno-ni aye anga ma omiyo wiye ma an abedo. Ka ineno mot ma dong atye ka cwalo i kombeddi ni atye ka tero mwaka pyeradek wiye abiro en aye atye ka terone. Atye ka a ki i bul atye ka cito dong i dano muteggi. I lok madok i kom politics, acako mare con tutwal ka ineno i kare acako maro politics i kare ma lamemba me palamen ma megwa i kare eno tye Okumu Ronald Reagan en aye obedo ngat ma oweko an amaro politics matek adada pien kit ma onongo en obedo ka bino kwede ki kit ma onongo loko kwede ki kit ma onongo dano jole kwede ci oweko cwinya otuko cako maro en-o. ma onongo pudi mwakana tye marep rep. I acakki cur pa ladit-ti i pyerabongwen wiye abicel, ma onongo kong lamama me palament me kare-ni eno-ni pi acwa obedo ladit Owor, Owor Charles. Owor Charles en ocweyo cinge okato pi acwa i nge cune peko dok otimme i kome kwone obirwenyo i kare mucito i Kenya. Ci dong Rirye Reagan en aye oleyo kakare. Dong i nge Reagan ma leyo kakare, kenyo aye dong ka ma an acako iye maro politics pi kit ma nongo Reagan loko kwede. Dano pe gutamo pi kit ma onongo en timo kwede ki kampen pien onongo i ada en tye lacan. Ci dong kit ma loko kwede ni oloko ma gudo cwiny Acholi matek mukato kakare ci oweko dong aero marone bene rirye. I yo ngeye, Acito, kwanna kono pe obedo yot tutwal. An myero awacci ni an abedo i kin dano ma lok me kwan dok pe otero bene mabor tutwal. Ento bene Lubanga obedo ka konya. Atye i kin dano ma pe okwano bene nursery bene pe akwano P1, P2 bene pe akwano. Acako mere kwano kwan ma mega ki i primary 4. Ka wiya po ngat ma acako gi i P4 ni bene acako kwane dok ki i term me aryo. Meno wiya po acako kwan i nino pyeraryo wiye abicel ka wiya po i pyerabongwen wiye aboro meno ki i Laliya Primary School. So ki i Laliya Primary School eno ni ngat obedo ka konya en aye mego mo ma kilwongo ni Lela Christine. Lela Christine ni en obedo dano ma ma gin gitye nen calo staff me ot yat laco nyo latin pa rwed lakwaro latin pa ngat muyabo ot yat laco co lela Christian obino ci omiyona lela wheelchair ci owek ka amiyoni lela wheelchair itamo ni ibikwano awacci an abikwano ka kimiya lela wheelchair co omiyona lela wheelchair kare eno abedo laliya i gang pa Obol town clerk meno gang pa uncle eno larema onongo okonya matek adada. Nying ngalane kilwongo ni Cii Kadenge, meno wod pa lacam bel kikome. Kom kare dong aniang ni tye DJ. En obedo ka konya ki coro lela ci nyinge kikome kilwongo ni Okello Geoffrey but dano onongo lwongo ni Ocii Kadenge. En aye coro lela wacito walonge ento amyero awacci ni ki i gang kwan abedo dano ma nongo ryek matek mukato kun ma acako kwano tam me acel eno-ni i tam me aryo eno-ni abedo namba aryo. I term me adek abedo namba acel, akobo acito P5 ki i P5 dok akobo acito woko i cukul ma kilwongo ni Acwakam Primary School ki kenyo adwogo dong pinye obedo mony mony akwano P7 ma mega i Palaro Primary School ento onongo acone i Abaka eno cukul-le onongo tye amalgamated onongo cukul ma nongo kiribbe ariba onongo tye iye Abaka. Palar Primary School ki dong Acwakam Primary School. Yes, ci i cukul eno-ni kiyero an abedo head boy. Meno dong dong nyuto ni nyig me politics onongo dong tye ka medde. Ci dong ki kenyo abedo macalo head boy dok an aye bene abedo head boy me acel i Uganda ma ocako timo strike i primary en aye okelo cako jemo i primary. En I kare ca onongo wawinyo awinya ni strike timme i cinia keken ki i institution mogo madongo ento i Palaro strike otimme iye ma kemme ki bedona macalo head boy pien lutino kwan onongo gibedo gibino i gang kwan gitye ki miti me kwan lupwonye gibino gibedo mot gibedo i te yat bene tyen lokke pe ci dong anongo ni an head boy pe dong aromo ciro en kodi tim pa lupwonye leo-ni. Agurogi-o kacel ci awaco awacci i cawa-ni lupwonye weng, lutino kwan weng gugure agurogi i acembli ci aweyo wot i cawa-ni me a ki i cukul pa Laro Primary School me cito i opic pa won kom adek. Won kom adek i kare eno-ni nyinge kilwongo ni Nyeko Geoffrey. Yes, Nyeko Geoffrey wacito i opicce kun atito bene bot lutino kwan wek tekki lapwony mo otemo juki nitap teng dud lapwonygi odo. Co wer ma wabedo ka were ka wiya po nongo wawero ni lapwony pa laro ki deg pwony, lapwony abaka ki deg pwony, lapwony pa laro ki dege pwony, LC1 konywa, LC3 konywa, Mega FM konywa. Co nongo mega bene pud pe ocako rii. Ento pwoc obedo tye matek adada pien i dore en onyuto cwiny me jemo lero-ni pe dok myero wanyutogi akemo. Gin mo mutimme iye marac ma tutwalle pe wiya po DEO oo iye ki dong ludito mogo inspectors me cukul oo iye, Radio Omega bene guo iye, journalist mukene calo me Choice guo iye ci enoni en aye gin mutimme ma jemo me acakkine ka wiya po i kumalo me Uganda i primary otimme nicakke ma an dong atye head boy me cukul pa Laro Primary Amalgamated Primary School ma obedo kunnu. Kadi dong aa ki kenyo kare mukene nongo imito dong bene ngeyo ma kemme pe en ipenyo ma kemme ki politics. Ka ma kemme ki politics laine mukene ma en aye obedo tye eni omaka alip aryo ki abicel. An abedo kancila pi jo ma cung pi lungolo me Palaro Sub County, abedo term acel keken pe ni nongo dok da adaga be ento an acimo aciko ni myero abed term acel pien an acito awaco bot jo ma tye ki ngolo awacci abicito botwu ka cung i kancil me Palaro ento nongo myero abedo term acel keken i kare-ni enoni acito bene ci acung akato. Ci abedo tam acel me a i mwaka 2006 me o i mwaka 2011. Eno en aye agiko kwede, ci bene abedo pi tam acel. I kine eno jami mapol otimme. Me acel, an aye i minet me pa laro i kare eno ka kicito kinongo ni an aye atimo maber loyo, maber loyo ki i pa laro pien pe tye kancila mo ma doki Obedo lalok twatwal omiyo kimiyona nickname mukene ni The Talkative Guy onyo The Talkative Person, The Talkative Boy. En nyinge eni ducu weng okati pien i agenda acel keken mogo aa iye nyo ailo cinga iye wang abic wang angwen councillors mukene nongo gukato nongo gua pe gilingo pe giromo lok gibiyo mot ci an aweyo an pe acito kunu ka tuco jiri myero acit mere ka tito ngo ka Ka neno kit ma cik woto kwede, eno ni en aye ngo ma atimo. Gin mukene ma atimo en aye i kancil onongo nino pa mon pa bulu pa lungolo myero akette i special group nongo pe. pe kiparo me kwerone tutwal i Palaro. Omiyo kit ma dong atamo kwede anongo ni pire tek tutwal myero wanen ni nino eno-ni kikwero. Ci anongo ni jago kacel ki won kom adek kare eno-ni nongo pe gitye ka keto nino eno calo gin ma pire tek. Omiyo awaco awacci eni pe twere, an dong abinene ni nino-ni kiero kwerone-o. Ci nino-ni bene ada kiero kwere. Wiya po ma onongo Mao tye won kom abic me Gulu District. Jago dege miyo cene pi jo ma tye ki ngolo me kwero ninogi. A mobilizing dano, community ki jo ma giromo supporting jo ma tye ki ngolo. Acito ci acito ci pwongo opic pa pa Jago. Meno gin mutimme ma Jago ni wa tyen dege aye ka onongo iyo. En wee mutone wene in dok kit wii moni tye mapat okato. Speaker ni tye Ojaro Martin Mapenduzi, speaker me Gulu. En ocito guriyo tal gin kit Nobert Mao ocito guriyo tal owiyo nge jami oero bedo maber. Man kelo lok bene ni tele pe rac. Tele pol dano gitamo ni ka itele en aye weko ci service pe o bot lwak. Tele ca mukene konyo. Pien tele kit wa i katen dano tele kit wa i parliament ca mukene ineno boxing dano gwenyo ci oweko i council bene ca mukene tele bedo tye. Wiya po bene ki i council en ka ca mukene lok tye matek adada. Won kom adek nyo tye ngole ma an dong atye i gine i 2006 nyo tye ngole David ca mukene ngole iye cwer ma mitte ibin idonga ki gumi ni inge sergeant at arm ne tye kenyo ma en aye nongo ladit polic ci pe bino pe ye dwoko ladit yo ni wek pe obin odonga pien lok ma aloko ca mukene nongo agolo mwong mogo matut ma dano mukene giwaco ee nye dok loko geno ngo kit eni. I politics pe myero ibed ki lamone ni pi naka. Pe lamone ni pe ibedo kwede pi naka, ibedo mere pi kare moni manok weko kine mukene nongo watube wan kede won kom adek. Ento ka amito gin mo maber pi lwak ma mega nongo myero akubbe cok kwede wek oluto en bene onong jami macalo meno. I gin mukene mapat ki lero ni en aye i kit me politics mukonyo mukonyo bene matek tutwal en aye Akubo wat matek adada pi jo ma tye ki ngolo me Palaro ki dong distrik oweko jami mukene mapol calo poko gar mogo pi jo ma tye ki ngolo calo gin acama, kare mukene nongo bongegi, kare mukene nongo rwako nyinggi. Lok madok i kom gurup li-eni obedo ka timme ma jamine li-eni obedo tye maber. Ki dong bene abedo ka neno ni acwalo peko kare mukene mogo atiyo ki journalist nyo luco lok angeya pien an bene abedo i kit me coyo lok angeya ma Abedo ka kubbe i kit me coyo lok ange i radio citecen mogo ma tye i kumalo me Uganda kakany ci oweko obedo yot yera me kubbe ki odi poko lok angeya ma tye mukene ma bene obedo ka miye bwura pien pe giye peko pa lwak omyero kicwal ocit i yamo tek ka oo i yamone top mo kigoyo cim wabinekio in iweko in ka anongi i yo abigweyi ki pikipiki meno nongo top officials mogo ma i sub county ma ca mukene gimiyo en kwede bwura macalo meno. Ento aye gin mukene ma atye ka miti awaci, ento bene ma kemme ki politics, tye dano mapol ya yom ni ajulogi i kit me politics, mukene dong tye i rwom madongo ba, ya yom tutwal ni tye jo mukene ma oluto gunongo mit pa politics gi i koma, i kine tye iye won kom abic, sorry pe won kom abic, obedo kancil abic me Palaro, Okoya Owen Chris, kom kare dong tye won kom adek me Owalo sub county. Co pi tutena ki dong pi timo mobilization matek i te party ma mega oweko en ladit-ti walwonge ci wakelo wai ni line eni ka ikwanyo ci romo bedo maber. Ladit ki dong an Ci dong atamo ni kara apenyi kany. Yeah. In ibedo i party ma mene onyo politic ma in ikelo jemo ni inongo ni pe romo kelo peko mo ceng i kwoni onyo itamo ni obicwalo Uganda anyim onyo kit ma in ineno kwede itamo ni Romo cwalowa nining? Pien kare mogo okato angec wabedo ka neno boxing i palament obedo ka timme matek. I agikkine, jo okene gunongo awano madit adada i komgi. Itamo ni pe romo kelo peko i kwo ma megi nyo romo yubo kwo pa Uganda kwede? Ya, pire tek bene myero inge paci ma abedo iye wek lwak bene gunge. Ada, onongo pud atye ka tito pi jo ma kare mukene i politics ma mega-ni gukobo Kit me wibye ma mege nyo bedona i politics ogudogi oweko kombeddi bene gin oluto ginge ni jo ma ginge ni politics na awaco okwaya Owen Chris won kom adek me parti me Owalo ma kong bene obedo kancila abic me Palaro pi mwaka apar ki dong dano mukene en aye kancila me Palaro mukene ma kilwongo ni Kinyara Patrick en bene obedo meno. Iya yom ni dano mukene ma wabedo ki kero me nene ni adwogi me wibye ma mekwa aye wabedo iye ni gukati ki iye. Iya yom bene kancila ma kom kare me pa lar kancila ma dako meno lamwaka Ajiz en bene tye i kin dano ma iya yom ma weko dong ka aloko kite ni iya yom tutwal ni en tye i kin dano ma olo to wacako igi wiye atir ci dong bene obedo ka penyo ni tam ki kare mukene ci oweko tye ka ma tye iye ni eno ni tye i kin dano mukene ma olo to iya yom atye ki awaka. Ok party party me bedo i party abedo pi kare malac abedo i party Forum for Democratic Change, FDC, dong bedo na i party FDC okonyo matek adada. Amyero awacci kare mo kibedo ka lwongo ka itimo kwec i kumalo me Uganda okulu ibinongo ni dano ma tye lutela pa lungolo direct en man ni councilor for person with disability, councilor for youth nyo councilor pi bulu ka inongo pocicon dwong iye ci lokke idwogi penya. Pol councilor pa bulu imedo kwedi councilor pa bulu councilor pi jo ma tye ki ngolo pole weng gitye dano ma dano ma ma gia ki i ruling party pole weng gitye i party me NRM pi gin ango? Me acel dano ma tye ki ngolo ginongo ni pe dong myero gibed i opposition pien myero ibed cok ki gamente wek inong kony ki bot tung bot gamente pe ibed lajemo pe ibed ngat ma kwero akwera keken. Me aryo dano gineno calo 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 kodi yer moni en ma kiyero-ni Pien kitiyo ki gin ma kilwongo ni electoral colleges, dano manok ma nongo kiyerogi ayera gin aye gibolo kwir eni. Co koni jo eni pati me NRM gitye ki kero me lwongogi ci wacogi ni wugam ciling moni eni alip abic abic nyo wugam alip pyeraryo pyeraryo diko wamito rijal me kwir obed kuman. Gin bene gitye organize i kit me yero electoral colleges weko kit iye ma megi bedo maber ci oweko pol gin ni eni ocako wi MP pi jo ma tye ki ngolo ki pa bulu kwan pa lutic obino kede piny weng inongo ruling party eni gitye camone be pud obimede ki camone kite eno ni so wan ma watye ki ineno opposition ma dong tye o dano mucung i opposition ma tye ki ngolo kwan pa bulu gini ngeyo opposition eni dong tek ma pe tem. Co mega ni pe inge ni nongo dano ma kele kele kato na ni teko aye tye matek pien ka ikele kele pe ikato kenyo be pe ibitwero ka kenyo ni kit gi ngo wang ipoto eno ni en aye tye ikin jami mukene ma amiti abed ki kero me waco ne pi kombeddi ma politics Kit iwaco ni ber ne tye racce tye. Politics ngo ma apwonyo maber ki iye en aye kare mukene ka itiyo kwede maber kelo dongo lobo. Me aryo kelo wat ki dok bene ibedo ki kero dwani me cwalo dwan pi lwak ma meg pa in. Ento tye jo mukene gidonyo i politics pe gingeyo pingo gidonyo iye, gidonyo pien lawote odonyo, tye mukene gidonyo pi miti me tic, pi miti me cente, cito kunu nongo calo kancila me adek, kancila mogo me adek eni ka icito iye kare mukene ki miti me cente idwogo pien botwa kare mukene ka ibedo piny kiculiwu ciling alip pyeraryo nongo ciling alip pyeraryo an abedo ki i gangwa oroko aa cak kwano ki oroko distance me a ki oroko me bino I pa lar sub-county headquarters inongo boda koni ciling alip pyeraryo nongo boda keken pud ka cito keken ocamo cene enoni nongo ka pe itamo pi lwakki ituko itenyo mere council ki mere kadi wa i district council ginongo cene manok adada macalo councilors nongo nongo cene manok kiculowu allowance mucara pe iye weko ka itye ki miti me cito ka konyo lwakki ka itamo pi cene ci iweko. Rac pa politics tye iye balo nying tye iyo matek adada pien en ma in icako ma pud ikato kwi akara ni ngat moni tye ka decampaigning in pi diki maca pi term mukene ma in itye ka dugo iye ni me ka nyuto gin maber ma in itye ka timone en tye ka nyuto gin marac meno aye rac pa politics ki dong bene politics to tye iye. Ka ibedo, itamo mere ni ibedo ata, kare mukene kiromo wali awala, kare mukene kiromo celi acela ki lakidi nyo ki gin mo keken ma celo dano neko, en bene tye i kine. Ki dong bene kare mukene kiromo tic ki ngati mo me dubo dogi, eno bene tye i kin rac me bedo pa politics eno ci mito gwokke. Ki dong bene mito ingeyo komi ki ibedo. Ki dong ladit lutino wan tammi dong pi lutino matino mogo ma pud gitye ka pwonyo lok me donyo i politics imiyo tam ango itgi wek gin bene gubed calo wun kit ma yam onongo wun wubedo ka telo telo ma weko oluto obedo ka konyo bute ber-ni tam ango ma tye botgi? Kom kare dong aneno calo politics oballe. En dong oballe pe tye kite naka yam-mi. Gin mubalo en aye jo ma gicito kiyerogi ni kare mukene dong bene gicito giloko kwo i kancil nyo gicito giloko kwo i palament ci weko dano weko kony me bolo kwir-ne ngo. Ka ineno turn up pa dano tye manok adada i kit me bolo kwir ci weko kwanyo miti pa dano woko ki i kit me bolo kwir ci oweko dong pe tye kite naka yam-mi. Dong aneno iwacci ka ngat a tye ki gin atimane pe ocito orwak wiye i kit me politics. Pien gin mo dong maber ki iye ma dano tye ka kwanyone pe. Dano dong giwero ni ok ka ngat tye ki cene kong dong acam tum acam dong ato ki mega kwede i koma. Ci dong ka ipe ki cene, cene dong keroni me cito i politics dong pe obibedo yot. Myero ibed ki cene ka wek olo to ibed ki kero me donyo i kit me wibye. Wan naka yam watimo kampen labongo cene ento tem giri i kom kare ci dong ibitemo dok bene pe obilarre iri. Politics dong obalo lobo. Ci dong in tammi dong it lute dero ma gin gibolo kwir marac. Tam ango maber ma in iromo miyone itgi wek oluto pi lakodi kwir ma yam onongo gibolo it wun jo ma kwiri calo wun Reagan gi anga gi ni? Tam ango ma in imiyo itgi wek gin gucak yero lutelo mabeco gucak cwalone me cung pi lwak? Tam ma atye ka nene en aye dano myero gukwany kwede miti ma megi ma i lobo ma dong gitye kwede ni. Kwede miti loco ma dano tye kwede ni eno ni dong gin ma gineko gang aneka. Ka itye ka yero latela, nen latela ma obikonyi pe itam ni aa cene man wel cene moni kan dok agam ki bote. Eno ni en aye weko rwonyo diro ki ngec ma myero kiye kwede ki jo ma gitye i kit me tela. Ci alego lubol kwir. Pe itam ni latela aye myero obed ka miyoni jami ducu. Man kom kare latin ma tye i kwan dano tye ka penyo latela. Kom kare dano tye ka penyo latela kit wa i lyel. Lyel ma babani en oto imito latela en ocito oyiki. Wangi oto imito latela en ocito oyiki. Ma ka ineno moti lutela ma tye ni kombeddi dong jok lyel bene omakogi. Jok lyel omako lutela pien ni cawa ducu latela bene dong penyo pien ngeyo ni ki i lyel eno ni en aye dong ebinongo kwir madwong ci weko latela dong gu mastering wi dano gingeyo bene dong ni ka awilo ten ka awilo ten dano obedo ka akonyo dano ki ten akonyo dano ki mutoka akonyo dano ki jami mogo i gang lyelgi wilo kofingi eni eni gin ma dong ngo Gin ma dong gin ma dong obiweko anongo kwir. Ci oweko latela kit bed pe ngeyo lyel ngat oto ni. E lato ni no dano mo maber ber mo amaro matek adada. Mogo bene nongo latin aye oto. Ci ki gin latela dong cawa ducu kelo wa MP kelo wa kancila pe dong ngeyo lokke moni me gine ba. It ka inen ko kiwaco atir ni MP moni pe oloko i parliament. Kiwaco atir ni won kom abic moni pe tye ka tic, pe tye ka performing maber. Kiwaco atir i karatac bene lucoyo lok ange miyo ni kancila moni oboko piny dong marac adada, oboko leb mwol matek. Ento ipo ni kwir bino kare kare itamo ni nongo pingo? Kare kato kite eni pien en jwi ticce me konyo kony i wi lyel. Ka i wi lyel wek kicwero leb acwela magwar, celo mere leb acwela jami timme maber adada ci lutelawa ma watye kedgi-ni ineno gubedo ni kit awacci kedi-ni gitye ki jok lyel-li i komgi. Ka ineno gikato nge dong en lyel-li en aye tye ka weko gin gikato. Pe lutela dong gitye ka cito pi gin mo ma gi ci dong walego bene. Ento memba me palament, councillors, wegi kom abic, waloko kitwa ki gin ma watimo. Ka ineno ginacoya macalo Baibul, Jeremia cura abiro, Jeremia cura abiro tyeng apar, Jeremia cura abiro tyeng apar wiye acel me o i apar wiye angwen ki kenyo, me o i apar wiye angwen, waci wulok kitwu ki gin ma wutimo. Loko kitwu ki gin ma wutimo, ki dok bene lutela-ni, wuye wek kiwac balwu. Ka ka wubalo iye ni, ye waci pe tye ngat mo ma romo bedo hundred pacent ma nongo pe ibalo. Ka ineno buk me Jabuli cura 51, Jabuli cura 51, tyenge abic, Wer man onongo pud atye wa i ima, acako bal wa i ima, ci dok in anga ma in iwaco ni in pe ibalo-ni? Bal ma nyuto icako wa ki i ima mani. Co pire tek adada ni myero wanenu en kwede gama ki meno. Ci dok bene amyero awecci, gin lucung-ni gingeyo bene wi dano mukene, gingeyo ni man lamat kongo, myero amine ceket, myero amine kongo wek oroc tamme, olok tamme. Oroc tamme. Ento ka ineno i Ginacoya, lok madok i kom mato kongo, kong ka ni waneno i buk pa Icaya, Icaya cura abic tyeng 11 ocito kwede i 12. Tyeng apar, Icaya cura abic tyeng 11 me cito i 12. Waco gibineno can jo ma puko odiko con ka yenyo kongo arege me amata, ki jo ma rii i te kongo nakanaka nio wa i dyewor, ma nongo gimer matek adada, gibedo ki nyamulere, bul ki jami mukene matego mogo agoya-gi-gu, gibineno can. Ka ineno en Icaya cura abic cenga 21 ocito kwede 22. Ka ikwano ka kenyo ci inongo bene iwaco ni jo ma gin ludiro i lubo kor arege kor arege ludiro i lubo kor arege gibineno can ki jo ma waco giloko gin mamit doko malim malim doko gin marac weng gibineno can pien ka ineno mot jo ma dong kongo odonyo i cwinygi-ni en jo ma lubal kwir loyo bene mogo pe gicito i bolo kwir dong ba gin aye kibedo ka wilogi ca mukene ineno i trading center Ee, ngati oye, ngati oye kimiyone dong tyene ko kibalo wiye dong. Giwaco gin marac, giwaco ni ber, gin aber giwaco ni rac. Kit wa kongo en ineno gimaro ni imaro ingenyo laki. Ento pud waco ni ee me akelo otedo kongo man dong ba. Miyo ci otedo kongo man dong ted mo otero woto ki nginyo lake ba. Ento ka ineno kwede dano ki irene ka obino owelo gangi, itamo ni iwille cene, wee an ka gin ababa eni. Adagi, ma wila en makecce-ni, ma nyutti oloko gin malim odoko makec, makec oloko doko malim, kit ma ginacoya i cawa cura abic tyenge 22 waco kwede-ni. Co gin kene eni yubbe-ne dong pe obibedo mayot mere. Myero dano aye dong olok tamgi makarone ducu lega. Dano dong myero kiket lok me lega aye obed gin ma pire tek. Pien ka pe, we, ka ma Uganda waco ni ci icito iye pe gin mo mayot. En aye kemme ki kit me wibye ki kit me politics kite nongo tye kwede. Kare mukene mogo to gwok diki maca ibipenya ni ka gwok ceng mo myero na biyutte i kit me wibye amyero awacci eno ni pe amyero agam ma twatwal pien ka ineno diki maca Lubanga owacci ni aa ka ibicung pien an mega ni acito mere me me cito ka cungo me wacone ni gin ma kiman kitim kite ci amiti ka kitimone tap ci alokke aa ki iye. Calo pa lungolo acito pi tam acel keken-ni, pol dano ka gucito wigi wilo gitamo ni ka lwak dong myero odok ka two. Wiya po abiwaco bot MP ma megwa, okwero iye wanga ba, pe dong alwor me waco nyinge. Awaco bot Ronald Reagan, awacce ladit-ti ka iye pocicon ni ni cung tammi ni pe Lit ka ipoto apota, dano pe wori. Ber iwek ko ma pud dano mari. Wek ko ma pud dano mari en tela. Ka ineno ikato kwir, ineno ikato kwir, itamo ni nen calo dano mari, kur ka ipoti, ibidoko gwok pa dano. Pe kibiketi calo gin mo ma pire tek, kit io i kacokke. Ento ka ipo kong latela ma oweko telo aweka, ka ipo dano macalo Okello Okello, Dano, en piny me kit gum ka ca. Por kwede dano ma kite eni ci inen ki ipor gi lutela ma kom kare gi retogi areta ki kwir-ni ci inen ci ci ca mukene balo wiyo. Ladit Mutelo wan an apwoyo iloko lok madwong tutwal lok me pwony dok bene anongo iye pwony bene pira kena kena weko cingo ka abidonyo i tela abidonyo i tela ma nongo angeyo ni tela tye ki dul ki dul. An apwoyo rwatte kwede matek. Pol kare wun wun lulub korwa me YouTube ma kilwongo ni African War Child, lok lutela ka ribe iwiny madwong polican gire pe loko lokke tweyo. Lokke mere tiko bedo mit kumeno. Ca ma twe kwede en dok ca ma medde kwede. En ca ma medde kwede. So an apwoyo matek Matino wena. Apwoyo rwatte kwedi. Apwoyo. Rwot me polo omiti gum. Apwoyo matek. Apwoyo bene. Lubanga omiti gum. Apwoyo. Okay. Naka.